parey, ou met parey, klik sa. Ok, ok. Ah, mo bizin level up kouma fou la, mwa. Ki palie mo ete? Mo ankor palie sa ta. Bon, ben, mo kouma depas sa bann la la. Romain, Ezekiel, depas zot. Trankil. Ki meyer manier to krwar nou kapav depas zot, se fer defi. Ouh, 14 000 XP an plis. Yes, touzour nou ale. Bandaz, medkit, pistole, tirolienn, SMG ek lazonn. Ok, ok. 700 V-Bucks. Mo kras enn pies la, mwa. Kan zot pies, vini mo aste. Swa, non, mo atann pou Sky. Li reset tou. What? kart, maler pa pou touse, sa zafer bon. Se sa, ouf. De. Ah, tro lan. Ah, li lan. Mon Dieu, konstriksion tou lant. Mon Dieu. Ok, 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 ok. Gardien, bon, bon, bon. Toujours gagn sa difikilte. Mon Dieu, mon Dieu. Fer vini. pe lag. To serye, mo koumans gagn lag? Ah, mo pa fer nanye, savedir. Mem pa antrennman pa kapav fer. Aye, mo manz sa. Mo ledwa extra fer mal. Mo ledwa mal fer mal kouma fer. Ok. Bon, ben, napa enn bang, sa se bien. Napa enn inportan. Ayo, vini nou bouton, sa, kas sa. Ay la. Zot kone kouma mo ledwa extra fer mal pou fer sa. Ouch. Ah, bon, kouma mo sezon 7, hein? Gaming Day sezon 7 la, ankor enn fwa. Ah, anfin, mo kapav kouma ti pe zwe sezon 7. Wi, non, sezon 7. Ah, ah. Mo ti enn noob. Ankor, mo ti konn fer okenn double J. Me la, mo rezwe par mwa sezon 7. Normalman, tou parey. Me wi. Ok. Met kit pistole, mitrayet, lazone, ek zipline. Ok, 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 ok. Ok. Mon Dieu. Me wi. Me wi. What? Non, mo pe lag. Oh my God. Oh. Ok, ok. Hey, mo erezman, li ti aster, mo rat li. We good, bud. Wi, doz, wi, doz. Mazinn zot, mo ti enn shotgun, mazinn zot. Atann. Les mo edit enn tigit mo konstriksion tigit isi. Oh, samem tou. Bes enn tigit, samem tou korek. Ok, mo kapav koumans mo bann defi. Ale, mo koumans gagn aster. Mo ariv palie 40 la. We good, bud, we good. Sniper, pistol, sniper. Ok, buddy. Medkit, pistole, sniper, ok. Servi enn shotgun. Non. Wa, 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 wa. Mem lord sa, enn. What? Give me them tools. Ok, sniper. gagn defi sniper. Ale, nou sa gagn. Tou defi reste. Apar medkit la. Misie Rebel. Ciao. What? Le medkit. Ouh. Non, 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 non. Mo mari fatige. Extra. Non. Ale. Mo defi. Mitrayet, pwason, Shield, ammo box, ok. Kouma ariv tayer 40, la mo ale, mwa. Ok. Mo ping ankor 100, 203, me linn bese normalman. An vre, wap, wap, wap. Vwala, mwin vit. Anplis, mo ena oto. Gard kote latik la. Pistole, pistole. Mo kone mo rate lao. Ah. Oh. Ah, ah. Je calcule. Produce box. Ah, ok. Non. Alor. To serye, se shit. I'm fucking dead, dude. I'm fucking dead, dude. I'm fucking dead. fish, oh man. Bruh. Jesus. Jesus, I'm trash. Fucking trash. Spray and pray. Not the best for that. Sink kof, trwa pwason, enn ammo box, pistole ankor enn fwa, ek materyel. Oh merd. Oh merd. Oh merd. Ok. Bon, mo krwar mo gagn zafer la, se lamem la. Sa match la. Mo FPS monte enn kou la. Ok, de kof, ankor enn. Bon. Enn kanapes isi, good, good, good. Upgrade, people, upgrades. Shit. Alo? Alo? Romain? Montre mi kouma tann twa. To'nn koze la? Oh, ki'nn arive? Be, non, twa, ki'nn arive, twa? Non, be, mo pe demande. E non, mo ti finn avoy twa mesaz. Mo ti finn avoy twa mesaz lor WhatsApp. E samem, e gete, mo ti finn ekrir 8 er. Mo pa gete si ti gramatin sa, tanto mo dir, hein? To'nn avoy mwa enn mesaz 8 er aswar. Pa tro. Mo fer defi la, mwa. Mo ti pe dres tou, mo ti pe dres tou. La mo korek la. Mo pe rekoumans sezon, we, mo pe rekoumans sezon 7 la. Mo rekoumans sezon 7, mo ti pe zwe la. Mo remet tou setting mo ti ete dan sezon 7, tou. Me problem se ki mo ena 200 ping. Mo pou arive la. Mwa, mo dan bout nivo 39 la. We. Shit. Ki'nn arive, ki to'nn dir, to'nn avoy mesaz sa, non? Pa kone. We. Sanse, li ti pe fek plore tousala deryer Ezekiel. Defwa, nou pa tann pwason, nou ena boukou lavi. Sa mo remarke. Ah, we, we, we. Korek. Mo kas li pou twa, hein. Mo donn twa li. Ayo. Yohan Twin sanz non. Li pe zwe la, li. We. Li pe zwe. Li sanz non, li sanz non. Zoli Ti Nasion. Mo krwar. Mo kamarad ar li lor PSKB, kan li invit mwa lor Fortnite, li ekrir Zoli Ti Nasion. Me mo pa konpran kifer. Bann pwason la, kouma kapav zot kouler lor. We, get, ale, zot lizie blan la, hein, kan mo pran zot, zot lizie vinn zonn. Ti dan mo sa, salon. Mo pe bug la, mo gagn 200 ping, mo pe zwe la. Ah. Sorry, DJ Lama, mo ti oblize touy twa. Kot mo finn, mo defi, mo kapav kite. E la. Dernye, sa ki mo ti pe fer toultan la. Fer senk defi, kite, rant dan lot match, fer senk defi, kite, rant dan lot match. Wey, me mo pares. Te ti pa dir noob la. Ay. Ale, fer bann defi. Touy trwa dimoun, touy trwa dimoun, fer dega sniper, elimination pistole, side grade ek harvest metal. Fasil. Non, fini fer tou. Kan yer, mo gagn zafer. Ah. Wey. Wey, me akoz mwa, mo soz, mwa. Dakor, gete, mwa, mo ti zwe Call of Duty, PUBG, sa la lontan. Alor, mo pa kapav zwe bann kantite dousman. Alo. Oh, mo aprann zwe, kale. Lazy, lazy. Tro aswar la, mo fatige. Mo dir frenzy, lazy. Wey. Wey, ena enn problem. Ki ti ve dir? Gete, nou zwe enn box fight, sa. Mo pe koumans lag. Ke tout la, mo ena 200 ping la. Me mo pa ti kone si mo ti ena 200 ping taler la. Mo koumans lag. Mo met sif la. Be, mo ti pe lag. Ezekiel pe koumans badine la. Li pe koumans fer pretex. Mo bizin get lor mo stream avan, atansion mo exclure par expre. Ba wi, defwa, ekoute, mo koz tousel, akoz mo kone personn pa pou vini alor, ok, atann mo koze, mo koz ar momem. Lerla, wey. Lerla enn dimoun pou vini pou dir ki sa ti la pe fer, mo kit so stream, mo met enn dislike. Extra, to pa kone kouma fatige, mo fatige la. Oh. Ok, ok. Be, pou sa mem mo dir. Wey, mwa, wey. Mwa, se sa, enn zafer mo fer toulezour. Oh, wey, li pa finn enn ditou la. Mwa, sanse, mwa dormi taler la, mwa, blablabla, blablabla. Li pa zwe ni gramatin. E mo gagn nouvo abone, enn Indonezien. Li pe dir mwa donn li enn skin, donn li enn gift. Wey, get Lucas, ti pe pran account Ezael, Ezael dir li wi, trankil li. Wey. Plis, Lucas la, li mark, li pli kourt ki Ezael sa. Romain, si enn toultan kot Ezekiel, to get Ezael devan twa, to anvi donn li enn koudpwin. Get sa la, hein? Mo korek, hein? Be, to kone, mo koz kouma dan lor mikro sak fwa. Mwa devan Ezael, mo pe koz normal, li dir mwa, "E Gaming, to lavwa tipti." Mo dir, "Kote tipti, mwa?" Wey, mo vinn. To trouve? Ezekiel sa pa sanz ditou, res parey. Ayo, to fer mwa, enn zafer, enn ta zafer mo latet akoz twa la. Mersi, hein, mersi. Super. Sa, mo pe mazinn Yohan so lavwa, me an tifi. Ayo. Non, nou gagne, nou gagne. To gagne ta, nou pa ti fer scream, ti pa ki scream dansez. Ti fer tou bann la la. Zordi ata. Zordi a. Romain, Romain, zordi a, mo live tou, mo live. Mo met enn stream. laport, twa. Ah ouais? Oh non. Touy li, touy li, touy li. Touy li. Mo ti anba sniper. Kot to pran? Wa ki ena. Mon Dieu. Pov pwason. Waw, li'nn viz plis ki 30 bal. Non, mo pa kontan servi shield la, so mo pa. Mo gard selman, mo pa kone ki fer. Mo dispare. Niveau 40, ki fer? Wa. Mon Dieu. Mon Dieu. Ena enn dimoun la, so bal pa fini. Ena enn dimoun la. Ena enn avek skin Julie la. So bann bal pa fini ditou, so score. Me se abize la. Me se abize. Ale, me se abize. Konbien kill to'nn fer? 15, 20. Mo'nn fer 20. To gagn XP kan to fer 20. Wey, vre, e mo espere, rekour, mo fer four dan pwin la la, mo pa kapav bat adrwat ditou. Ok. Mo pa ti mem kone. Ah, mo finn met ase. Ki saka la, li aster? Dir mwa enn sak ta. Lakel, doub la swa enn la? Wey. Bon, mwa badine, me, oh, Julie, pies tor sa mari bien. Tor sa la. Sa, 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 sa. Kot danser ete la? Non, non. Kot sa emote la ete ta? Exactement, Romain, exactement. Me ti kone kouma li apele an angle? Ay Li la. Dir mwa li parl bien. Dir mwa sa parl bien. Plis, li ena so zanr mekanik, mekano, nek mwa. Wey, li enn tigit flote, to trouve, li anvole enn tigit. Wey, pena pli bon sakado. Mo kouma gagn. Mo mesaz, mwa, lezel anbre. Normalman, sipoze normalman. Mo ti fer li akoz sa. Atann, mo pran konpran zordi. Mo pran. Ale, to pou kone si vini akoz kan to rant lor so nom, to bizin pran rekonpans. Bon, to kone ki'nn arive? Romain inn gagn mari problem la. Mo bien get bann defi. Me wi, to malin. Ka lot semenn. Non, pa abize kanmem ta. Sak zour to vinn pran XP. Li vinn montre bann defi la, kifer. Oh, fuck. Wey. Oh non, mo ena de ki bizin fer dan duo. Non, non, touy maroder ek al lor enn rekin. Wey, pa meteorit. To fini dir to enn noob. Bon, Romain, mo fer enn zafer, be, mo dir mo ankor bizin kalkil. Alor, si enn dimoun ena 100 lavi, li mor avek sink kout pios. Me si enn dimoun ena 99 lavi, li mor avek sis, non, sink, non, sink. Wey. Ale, be, si enn dimoun ena 99 lavi, li mor avek sis kout pios. Lozik, a, akoz to pou fer, to pou res enn lavi anplis, anmwins, to tap ankor enn kout pios. Al, gete. Si to ena 1 HP anmwins ki 100, to bizin pran pli boukou pios, pli boukou kout pios pou to mor. Non? Sa mem. Setadir si enn dimoun ena 99 HP, ek twa to ena 100, 99 HP la kapav gagne. Apar si apel Ezekiel ek li mor. La, normalman, li pa pou gagne. La, to bizin. Bon, lapes trwa pwason. Fuck, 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 fuck. Ti ena enn kanape sorti la, ti ena enn kanape sorti la. Mo gagne, mo gagne, kanape, kanape. Ti ena trwa pwason, fasil gagne, mo les sa pes dan delo mem, mwa. Mon Dieu. What? Mo pe extra bug. Mo servi sniper. Ena sniper twa? Ok. Wa. Enn dimoun zis bal dan miraz, o kalem. Toulezour li fer li. Mon Dieu. La, Romain, mo ena kot trwa dimoun, ena trwa dimoun. Mo al devan zot. Bann la pa pe touy, bann la pa pe touy mwa, bann la pe komod zot lekip. Enn sniper, mo lasans. Bye. Mon Dieu, hein, inn ariv enn problem mo ze. Mo'nn touy li. Ena enn lot pe vini tou. Mo res enn ti bout dega pou mo sniper ta. Sa kann a pes la extra fatig mwa. Ena dimoun, zot ena aimbot la. Deza finn kas sa. Nou. So kamarad, li mo donn tet direk kontan. Ena fer duo. Mo bizin rod team akote ek mont enn rekin. Ey, atann enn kou la, hein. Mo relans mo Fortnite, mo revini. Korek. Mwa, ti mo koneksion tou.